From Toraja, iya. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Bersama teman saya dari Kroasia. Your name, please? Sarah. Sarah, ya. Kita di Tongkonan Live FB ini dalam rangka pemakaman orang tua siambe', Yohanes Palayu Tallu Lembang. Oke, saksikan kami di channel YouTube Dokumentasi Toraja Terkini. Saya timba sambo, patabe mai. Tabe' kupaorong petimba bulaan rokko bombong bulaanna te lu ba'ba dipasitintiran te kalua'. Siman kupamata lalanna rokko tandung kalonaran. Rokko timban tingayo makaraengna bulaanna padang dilolai nane tangkarauanna padang di Kapala Pitu. Rokko suleng kalalana taruk bulaanna seleng sirenden lolo sukandaurena sari tatolamban. Ondoraka rokko timban tingayo makaraengna to tang mekataka ditumbu mataeranna lan te lili'na padang dilolai. To dikala'pa tampak pelalanna lan te lili'na padang di Kapala Pitu ke bendanni suru'na solo' natuka'. Belanna sikambi' sembangan ongan nene' diponene' singko sangka' pa'palumbang pata bulaanna to dolo lentenan panikuan. Siman rokko timban tingayo makaraengna to kompa tokona lembang bosena pangleon. Tu mangka dipilei lan salam mai alla'na kasalle barinni. Mangka nadulu teken tau kambang buda naturo ta'ba Puang dao mai tangngana langi'. Bersama Sarah dari Kroasia, teman saya ini. Kita lagi di acara pemakaman, prosesi pemakaman orang tua siambe'. Oke, terima kasih. Saksikan kami di Dokumentasi Toraja Terkini channel YouTube. Thank you for everything, Tana Toraja. Oke. Hello from Croatia. Kendek te dao allo marorrongan. Pada tibungka' randan dipudukki kami to dipobombonganna te rante kalua', pada tikoka dara lengko didilaki. Inde to dipolangngan pandong paulelean. Anna randuk tiseno-senomo rante kalua', langngan kumaluntu tandung kalonaran. Tang missarraka duka tau tae' kami pelelei. Tadolo ata'na te tongkonan to pao, pali surara'na paladan malona'na, inde sungan pa'kalandoan sugi' tau nene' manganna sangka'na dao lalong. Tang mipelelerakangka mai to dolo kapuanganna te dao sarapang. Ana' te tondok sipaele, to ditende seleng sirendenna, inde palisunna pangleon. Kue! Tondok banga' siputana. Lolo esungan pa'kalandoan sugi' sipaele. Ula Tangka' unde'teteranni tondo ma'tondok dao gaun. To bunga' urraroko ia padang malona dao, to ma'tondok dao salebu'. Lempe pa'gantiananna, kalelean lako lelean uran, kaisanan lako padang ri Mambela, tondok digente' negeri di atas awan. Panikuan, taruk bulaanna tallu lembang, sikotana tallu lipu, sipaele tondok tallu sitingayo, lima tang sirerung. Angga to dipobarana' kalando, makalima to dipolai kulamba na pangleon. Pantan tiumba ba'bana lembang, paka-pada pantan dolo pentutuanna lipu sanda kasalle, tiumba lan mai te lili'na, to pitu ta'dungna, to pitu. Tadollo ata'na te tongkonan dipotento rante kalua', paladan malona'na inde sungan pa'kalandoan sangtindi tandung sea-sea. Ina tontong sioso' to nene'-nene' sikadang bisara to dolo kapuanganni. Tontong mianna batu silambi' to kada disedan sarong nene'. Miada'na lembang ketunannangi sangka'na pentutuan lipu sanda kasalle. Sitoro' pi lola sangka' nene' te mai tangkean suru', sipanglola bampi kadangna te mai te tangan lindo saraka, inde mai tedong ma'bulu aluk karambau ma'palisu sirenden. Makalima komi to tiumba rara' jong mai padang di Rantepao, dollong bulan tasak jong mai padang di Popasa-pasa. Rante kalua' taorongngi tandung sea-sea tapolalan, tapolambanan sae tongkon tutun tianten ma'pote di bolong. Langngan ada'na rante kalua' rekke sangka'na tandung sea-sea. Mararang sangpiak rekke, borrong sangrandanan sau'. Adongi la kumbaya rokko kapidun-pidunanna. Langngan kada disedan sarong bisara ditoke' tamba deba. Dammi barung-barung dipamadatu tunannangmi inde lantang dipotau la'bi. Inde tongkonan layukna nene', esunganna tau bunga' tongkonan to Pao. Indemo sulle ada'na mengkairing tibe rusangka sitamura'na sikiran kalo siponno issinna. Disinding parente sangpia kampi tarima pi diong taruno sisumbung rande pala' pi diong. Denna upa' tapoupa' paraya tapoparaya tatontong langngan sipopa'buntuan rannu sipotanete kaboro'. Belanna membua balo' inde sama maliran. Minda tedong te? Tedongna Ne' Rante, inde tongkonan Pabuttang Lolai. Mempatu lako pa'rapuan. Kutolepa tedongna Ne' Rante, to mai tongkonan Pabuttang inde Lolai, mempatu lako pa'rapuan. Mempatu lako pa'rapuan. Mai, na disangai tu bai. Mamang Tikala, Pong Padondan, Ambe' Mamang Tikala, Pong Padondan, Jome Tikala, Pong Padondan, mempatu. Mempatu lako bapa'na Iren. Bainna Nene' Iren lako mai Tandung La'bo', mempatu lako bapa'na Iren. Kadis Perhubungan Toraja Utara, mempatu lako Ibu Permina Tallulembang, patu Mama Ersa. Bainna Papa Anto, dao mai Tondok Banga, mempatu lako pa'rapuan. Iate. Iate bainna Mama Bria. Terakhir kita, Pak, kita tes tamu kami ma PKL ini deh. Kita jangan lempar. Mangka, mangka tu ne, mangka. Iya, pernah ada. Katongkonan kamarintinan Kapala Lembang Benteng Mamullu. Inde Kapala Pitu, mpatu Papa Dea. Lata malantang nomor 42 sae lako 45. Katongkonan kamarintinan na Taruk Ne' Barung. Bapak Martin Manurun, Kepala Dinas Perhubungan Toraja Utara, jong Rantepao. Mempatu mali' lako Ibu Permina Tallulembang, ba'tu Mama Ersan. Lata malantang nomor 25 sae lako 27. Nene' Palulungan, jong mai Malango Tallunglipu, mpatu Bapak Pemi. Katongkonan kamarintinan na Torro Datu, ba'tu Yosinta Lolo Tangke Tasik. Nene' Sarce, Buntu Sepon, rombonganna Bapak Sela, Buntu Sepon, rombonganna Bapak Esa, Kallan, rombonganna Bapak Dea. Iate bainna Gayus Madika, jong mai Rantepao.